Saturday. Mi spera ku bo tin un bon siman, whatever that means to you. Mi spera ku bo siman ta produktivo, si mester ta produktivo. Mi tin ku bisa ku mi a ripará ku tin mas tráfiko. So I'm guessing a lot of you are back di boso trips nan. Pero tambe mi a kuminsá ripará ku na e skolnan tin hopi outonan parked. So I'm guessing e teachers nan ta hard at work pa nan get ready pa e aña eskolar nobo. Mi semper ta, ya, mi tin ku bisa ku mi ta notice esaki pasobra di mi kaminda pa di kas pa trabou tin seis skol. Anto mi ta ègt ripará ora ku ta vakansi paso e tráfiko ta make a huge difference anto mi no mester inventá nieuwe shortcuts anto paths. So mi a notice ku e jufrounan ta working hard na tur e diferente skolnan na kaminda pa prepará. Mi ta asumí pa e aña eskolar nobo. Anto teniendo esei na kuenta, esei ta e episode ku nos bai tin awe tambe. Mi a menshoná esei siman pasá, nos bai papia ku diferente edukadornan eigenlijk over kon anan ta prepará pa e aña eskolar. Anto kiko nan kier pa nos tur tambe tin den mente eigenlijk ora nos ta prepará pa e aña eskolar. Prome ku mi sigui, mi ker bisa danki of course na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos a bai papia di e do's and don'ts di going back to school, pero tambe eigenlijk skuchando di diferente perspektiva di diferente edukadornan, di diferente edatnan i skolnan eigenlijk what they wish people thought about more prome ku skol kuminsá. So danki na La Roche-Posay, na Total i na Pringles, of course na Kula Fam tambe. I appreciate you so much. Pero mi ta laga nan introdusí nan mes. Tin di nan ku mi ta sigur por ta boso konosé nan, sea komo edukadornan òf por ta through the grapevines òf ami no sa, Aruba ta chikito, por ta through TikTok even. Pero mi ta laga nan introdusí nan mes anto konta nos un tiki di ken nan ta. So Gislady, mi ta kuminsá ku bo. Tell us who you are, why you're here today, kiko bo ta hasi? Well, bon dia. Mi nòmber ta Gislady Angela, mihó konosí komo Jufrou Angela. Mi alumnonan ta yama mi asina, na mi fam. Hopi di nan ta kere ku mi yama Angela, pero mi fam ta Angela. E ta un dje famnan ei ku ta mane, could also be a name. Juist, si, korekto. Mi ta en bèrdat un edukador na SPO Pariba. Mi tin 14 aña kaba komo edukador. Fuera di esei mi ta un youth coach tambe. Mi ta un counselor di skol pa hopi aña kaba. Dus mi ta mas tanto den e parti sosial. Mi ta docente di papiamento i mi a traha na skol básiko tambe. Mi ta un hende hopi lif, pero mi por ta hopi estrikto tambe. Mi por ta hopi, mi ta gusta para pa hustisia. Dus pa mi esei ta algo hopi importante. Pero mi tin mi banda fun tambe ku mi ta gusta TikTok. Esunnan ku ta wak mi riba TikTok of Facebook. Mi ta traha mi contentnan. Tin biaha e ta djis un protagonista. Mi por esei duidelijk. Pero si, esei ta ami pasobra mi ta bin for di e mundo di teatro. Dus teatro ta mi eigenlijk mi base di unda mi a bin. Dus p'esei eigenlijk e related di e TikTok. Mi di ku mi no ta kere pasá, pero ora ku mi ta pensa riba episodes hopi biaha mi ta gewoon think out loud ku hendenan rond di mi of friends anto mi ta mane hey mane mi kier hasi un episode over di tal tal kos, who comes to mind, right? Mi ta gusta puntra otro hende pasobra por ta ami tin hende in mind ku por ta no ta leuk of por ta otro hendenan konosé otro hendenan anto letterlijk un hende ta mane tin un juffrouw riba TikTok warda mi ta busk'é anto el a bai busk'é el a mane ah si juffrouw Angela wak wak anto el a laga mi wak anto mi ta mane kon mi ta bai haña juffrouw Angela pasobra ami no ta usa TikTok dus mi ta pensa si mi bai message bo riba TikTok chances are mi no ta bai wak e TikTok message nan so mi ta mane anto of course Aruba being Aruba Mi kolega ku toevallig ta djòda a sroba muhé ta manda ah mi konosé un mucha muhé ku tambe konosé el'e laga mi puntr'é. Anto this is this is how we got to you. So mi tin ku bisa I love kon manera chikito Aruba ta pero ta hacié leuk tambe pasobra e hende ta excited bo sa about e episodes nan anto nan ta manda ah and I get to meet new people so I like that. Anto also by the way mi a ripará ku mi di e ta either bo ta juffrouw di papiamento of bo bo ta really good den papiamento ora ku mi a manda juffrouw Angela e flyer anto mi a bis'el mi ta mand'é pa tur hende mi manda hey make sure ku bo sa everything is okay vooral si manera bo gusta bo potret bo sa anto e ta ku mi si djis djis fix e kuné ta un palabra anto mi ta mand'é thank you so much anto. Manera pa tur hende ku konosé mi sa, papiamentu no ta mi promé language, e ta mi di tres language. Mi ta ègt hasi mi bèst, vooral ku ortografia. Mi ta biba ku e tab di papiamentu.aw habrí tur kaminda. Mi ta refuse di pasobra ku e no ta mi first language no skibi el e bon. Vooral pasobra ku e ta un idioma ku eigenlijk si nos no kuid'el e por bai pèrdí. Anto esei ta un dje palabranan ku bo no ta haña el ei riba. Dus bo ta haña ku, pero bo no ta haña su other forms. So mi ta manera, what are the rules? So thank you for Sí, anto that. mi ta manera, mi mand'é of no Sí, mand'é, pero please. no zona manera mi ta No, corrigi hende, please. pero Ami ta sí. hende ei tambe by all means. Ma ami ta corrigi hende ora ku tin manera foutjes asina. So thank you so much. All right, so next in line nos tin Lizzy. Lizzy, konta nos un tiki di ken bo ta, kiko bo ta hasi, anto pa kiko bo ta kinan awe. Ok, ken ta Lizzy? Mi, ya, mi nomber ta Lizzy Paris, mi ta kasá ku Werleman. Mi tin dos yu, nos ta un blended family sí, dus nos tin kuater yu. Mi yunan ta grandi kaba sí, mi tin un yu di 31 aña i un yu di 26, nan a studeer af, nan ta biba na Hulanda. E grandi ta un senior software engineer y e di chikito, su di 26 aña, ta un forensic psychologist. So di e banda ey mi ta un proud mom. No solamente pa nan estudio, pero tambe pa ken nan ta awendia. Banda di esey ya mi ta den educacion pa 24 aña caba. Mi a para 11 aña dilanti di klas. Despues mi a fungi 7 aña, dus mi a haci opleiding di interne begeleider, anto mi a traha 7 aña como guia interno. Despues mi a take a challenge, mi a traha un aña como staf functionaris di kleuteronderwijs na SKOA. Pero mi curason tabata den veld, so mane a habri un vacature, mi tabata so miss mi oudersnan y mi muchanan, anto mi a bisa ok, mi ta bay back veld. Anto esey e ora m'a cera 5 aña ook como cabesante di Imelda Kleuterschool, cu tabata mi kleuterschool tambe. So e tin un special touch pa mi. Banda di esey mi a hasi kindercoach y toegepaste psychologie tambe. So al bij al eigenlijk enseñansa ta mi passie. So mi ta keda den e mesun drive di cosnan cu tin di haber cu mucha. Sí. Thank you for that. M'a conoce Lizzy berdad tempo cu Lizzy tabata staf functionaris na school. Anto mi a leuk berdad ora cu a bai back den veld di school. Anto mi tin cu bisa tambe unbiased, propaganda no paga. Pero mi ta un huge fan di e team di Imelda. Boso ta hopi activo. Dus mi ta haña boso hopi leuk. Obviously, tur hende cu scucha sa cu mi ta involved in a social bubble, pero tambe through Fundacion Autismo, dus mi ta wak boso cara hopi. Dus esey semper ta leuk pa wak. Anto, leuk cu awe nos por conversa den un otro setting. Sí, danki, danki pa e invitacion. Anto Jonathan, Jonathan, conta nos un tiki di ken bo ta como educador, but just a little bit about yourself too. Sí, bon dia. Tur hende tambe cu ta scuchando nos. Mi nomber ta Jonathan Trinidad. Mi ta kere ami ta bay un tiki mas prome. Ami a cuminsa como trahador social y coordinador pa un organisacion ya, na Aruba. Mi a haci e fungi ey pa 8 aña. Esey a echt duna mi e conocimento di con e sector educacional ta hinca den otro, pero vooral con grandi e aspecto social ta hinca den dje tambe. Y despues di esey, mi a dicidi cu ta momento tambe pa un cambio. Mi a haci un MBA, un Master in Business Administration, y mi a dicidi cu ta momento pa duna back na e futuro profesionalnan, incluyendo trahador socialnan den e caso aki. Dus ya caba pa 4 aña, mi ta docente na Universidad di Aruba pa e programa di Social Work and Development, cu ta cay bou di Faculty of Arts and Science. Y na banda di esey, ja, mi curason semper a keda den e sector social tambe. Dus ora ey mi ta e board president di Tienda di Educacion, cu ta den e caso aki e organisacion encarga, of ja, un linea di telefon special, pero cu diferente otro servicionan pa mayornan y educadornan en cuanto lantamento y criansa di mucha. Y asina ey mi ta balance tur esaki pa por keda contribui den comunidad, pero vooral tambe duna na e futuro trahador socialnan y profesionalnan, ja, cu dia den dia for nos ta duna lesnan tambe den e caso aki. Thank you so much. So, manera boso por scucha, nos tin un grupo un tiki diverse. Pero mi kier cuminsa eigenlijk un tiki, so nos a bisa, ok, nos a un tiki di do's and don'ts, pero kico nos kier pa hende tin en mente pa e prome dianan di school. So mi kier puntra boso, den boso añanan di experiencia, kico ta the craziest thing cu boso a experience e prome siman di school, e prome dianan di school, anto cu boso ta pensa People need to know so we don't repeat this again or don't do this again. Kiko, kiko ta come to mind? E por ta mane un specific thing, e por ta algo ku ta pasa tur aña. E por ta algo ku bo mane, wow, this happened again. Mane, kiko ta the craziest things ku bo ta experiencia e prome dianan di school? Anyone? Well, ami ta experienciando ku hopi biaha nos como, ami ta bisa mayor, pasobra mi tambe ta mama di dos yu, ku nos kier prepara tur kos ku ta tas, ku ta tur locual ku ta material, pero ora ku ami ta traha ku hoben, hobennan di 13 pa 20 aña, ora ku ta trata di hoben, ora ku nan ta yega, hopi di nan tin manera e parti ansiedad. Anto nos no ta tene kuenta riba e parti ei di puntra e mucha, òf den e kaso aki hoben, hopi biaha mayor tin miedo di papia ku nan, di deliberá ku nan, ey komo ta sinti bo pa bo bai e promé dia di skol bèk, òf bo promé aña di un basis pa un voortgezet onderwijs. Dus tur e kombersashonnan aki mi ta haña hopi falta di djele, pasobra bo ta ripará den e alumnonan ku hopi biaha nan ta bin anshá, nan kier, nan no sa unda pa sinta, nan no sa kon pa papia ku otro. Anto mi ta kere e parti ei ta un parti unda ku mi ta kere nos mester kuminsá tene kuenta kuné di puntra, dus e alumnonan mester kuminsá puntra nan mes kon nan ta sinti, kon kiko nan lo bai papia, Si nan tin preguntanan di antemano, kon nan ta prepará riba esaki? I esaki ta tambe e mayornan tambe por yuda ku esaki hopi dor di sinta i tin un kombersashon habrí tokante sierto temanan. Mi ta gusta kon bo a menshoná ku e preparashonnan hopi biaha ta focus riba e uniform, e e manera tas, etcetera, i no riba mi ta purba mi pensa anto mi no por kòrda pero also mi tin ku bisa ku pa mi mi I say this not enough mi ta kere durante mi show pero tur hende ku konosé mi ku no tin sufisiente plaka den e mundu aki pa pone mi bai bek den middle school of high school years. The best years. Pa mi e koe ta gewoon so traumatic. Mane mi no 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 tin sufisiente plaka mane I would not wanna go back. Ami a pick way later in life anto ora mi bisa esei ta mane mi a siña social norms anto eventually mi a siña bai om ku hende hopi mas lat. Dus pa mi full e mane unda bo ta sinta Personanan ku no sa ainda mi tin OCD, anto esaki wòrdu diagnosed way later in life, ora mi ta tin diesocho, which made a lot of sense looking back, pero pa mi sa kiko kiko ta e rules nan, sa unda mi ta bai sinta, sa ku ken mi ta bai papia, ken ta bai ta mi friends or not, bo sa kiko ta e do's and don'ts, ta hopi moeilijk. Mi ta e tipo di hende ku promé ku mi bai un restaurant way early mi sa kaba ki mi ta bai pidi pa kome, si mi ta bai make un adjustment den mi meal, etcetera. Anto e tipo di konversashonnan aki den mi kaso ta kousa hopi anxiety, pero mi por imaginá ku djis un transitional period pa kualkier hoben ku ya kaba ta pasando dor di un transitional period interno por ta hopi dificil. So mi ta wondering, so mi no ta kere mi ever have this conversation cu por ta mi educadornan di e tempo ey, pero kico kico bo ta wak e momento ey ora cu school ta habri y cu bo ta ripara cu e muchanan ta anxious, what does that look like? Mane nan ta end up ta randomly no bai pafó, ami ta tipo di mucha ey cu si mi ta bai si mi por keda sinta den klas e ora te ora mi figure out, I will. Anto riba ta end up ta e teachers nan ku bo ta klik, bo ta bira manera un teacher's pet almost, pero e ta gewoon un safety net pasobra mi heel even tin ku figure out e system pa mi disidí unda mi por bai wonder. Pero kiko esei, kiko kiko abo ta wak, kiko bo ta ripará den studiantenan, kiko esei ta kousa den nan ora ku nan no tene e figured out, ora ku nan no sa kiko e reglanan ta eigenlijk, e reglanan soshal, which are so important at that age. Well, mas tanto bo ta wak na e face expression, e body language di e alumno, atrobe no ta tur docente ta rita esei. Dus mi kier pone esei heel duidelijk. Nos tur tin nos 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 manera kon nos ta hasi, pero den mi kaso ora ku mi ta rita esei di biaha mi ta bai esei ku e alumno mi ta mi ta habri un kombersashon hopi normal pa e sinti el e safe manera a bisa un safe pa e tin un safe net. Anto di einan mi ta puntra kon bai ku prome di skol kiko bo ta sinti si bo tin un pregunta bo por hasi esaki dus laga e sinti safe esei ta e prome kos. Pero si berdad ora ku nan bin bo ta wak e e body language ku por ta nan ta sinta manera ok e tas riba e skochi of tin di nan ta bai sinta ful un kaminda unda ku no tin yun alumno dus tur ta diferente i atrobe tin di nan ta bin over stimulated dus por ehempel nan ta bin ful manera ey koba kiko anto bo ta wak tambe ku esei tambe ta parti di ta nervio no Dus e no ta djis solamente esunnan ku ta ingetrokken, e ta esunnan ku ta hopi loud tambe ku ta buska e atenshon pasobra nan no kier pa. Yung hende pek riba nan. Dus e ta bin den diferente manera. Nice, interesting. Awo, mi ta wonder, nos tin otro teachers nan sintá na mesa, unda ku tambe e tipo di situashonnan aki ta pasa. Anto, of course, ta bai mustra diferente, pasobra edatnan ta diferente, pero kiko ta e tipo di kosnan ku abos ta ervara e promé dianan di skol ku bos ta bisa manera, ay, okay, let's be Mi ta ready? kere e ta diferente kua e edat, pero basically e ta mesun kos. Si mi papia di e kleutertjesnan i e programa ta do's and don'ts, e do's, prepará bo yuchi, skol nobo, juffrouw nobo, don'ts, no keda hang ku e mucha, hasi e afsprak, e afscheid kòrtiku. Durante e añanan nos ta prepará e muchanan tambe, nos ta tene un kennismaking morgen promé ku skol kuminsá, dus ya e muchanan ta haña un rondleiding na skol, nan sa kaba kesei ta nan skol nobo, nan ta kumpra uniform ku mami ku papi. I nos mester ta hopi konsiente ku entre excitement i anxiety tin un liña hopi fini. Anto e ta kon abo ta deal kuné ku bo yu i kon bo maestro kon nos ta vang op e mucha. So anos di nos banda, mirando kiko nos a eksperensiá tur e añanan aki a base di Carolina su pregunta e manera, okay, there we go again, nos ta purba di prepará e mucha mas mihó posibel pa e por sinti ku skol ta su safe zone. Dus nan ta bin skol, nan ta haña nan rondleiding promé ku skol kuminsá, nos ta bisa e mayornan papia ku nan, nos ta duna te mayornan te asta manera ora di skol, dus di inschrijving, kiko pa hasi, kon pa prepará e yuchi, ful un buki di si bo yuchi ta bai promé biaha kleuter di Fundashon pa Nos Muchanan, pa e mayor tambe ta prepará, pasobra mi tambe ta mama i mi sa ku pa bo laga bo baby den man di un otro no ta fásil, pero hopi biaha loke abo komo mayor ta trese, bo ta pas'é bèk pa bo yuchi. I loke nos ta eksperensiá tur aña ta ku e muchanan ta yega full excited. Mami, papi tin biaha tanchi, wela tur tambe ta bin. E yuchi ta kana drenta klas sin niun problema. Anto de laatste jaren ta e mayornan ta esun ku ta ku tranches na porta. Anto e mucha mes sinta einan. Anto klaro esaki ta trese un efekto ora riba e mucha. Un mucha ku drenta kisas full trankilo i full rustig i koi su spot, ta wak manera, hey mi mami ta yora, algo mester ta robes. Dus eigenlijk E ta traha net averechts pa ku loke nos ta purba hasi. Dus nos ke laga e mucha sinti manera, ok, ta ok, mami ta bai bin bek, bisa papi te oro, nan ta bin buska bo, sinta trankilo, jefrou ta ei pa bo. Pero si e yuchi ta wak mami ku papi tur nervio, e ta pas'é bek pa e mucha. Anto esei pa nos ta ègt manera, e please don't. Prepará e mucha di trempan, ke ta bai na skol. Mi sa di hopi mayor ta bisa nos, tur dia nos ta pasa, nan ta bisa, esei ta mi skol, esei ta mi skol. E mucha ta kla p'e. E mucha ta kla p'e. Mi sa, komo mayor e ta difísil, pero dun'e e espasio, foral e promé dia, pa e por sinti su mes comfortable tambe den e zona. I ku si e mucha ta wak ku e ta bo ta lag'é ku konfiansa, e ta keda hopi mas trankilo tambe. Claro. I serka nos ya, kon nan ta ekspres'é ora ta bai bin yoramento. Tanto e ora bo tin un jefrouw so cu 24 mucha, anto bo no por pone tur den bo scochi e momento ey. Pero mi mester bisa si cu met de jaren e ta hopi menos vanuit di e mucha su reaccion. E muchanan ta bin hopi miho prepara de laatste jaren. Y mi ta kere esey ta un perfect example tambe di ora cu bo tin un team y un school cu ta hinca hopi effort den preparation, no? Cu bo ta wak un situacion cu tempo, anto cu bo ta adjust cada biaha, anto bo ta purba di mehor'é y bo ta purba di di wak kico ta work, kico no ta work, anto cu bo por wak un verschil tambe, anto mi ta sinti cu tin ora nos ta nos tin e tipo di conversacionnan aki, pero e no ta translate into action, entonces ta leuk pa scucha ora cu bo ta wak cu un un school ta adjust, anto ta ta bisa ok esaki E no ta leuk pa yung hende, e no ta leuk pa e muchanan, bo sa Ni pa mayor. No. I hopi biaha loke ora ami ta den klas i mi ta bisa mi koleganan hasié tambe, Mami, papi, e ta bai ta oke. Anto durante e dia nos ta saka un potret, manda pa e mayor, pa yuchi no ta yorando mas, it's oke, bo sa? Pasobra mi mi sa, mi tambe tabata mayor, mi sa ku e no ta algu fásil pa laga bo baby atras, pero E mester ta kòrtí. Kuando nos tambe ta purba manera bo sa, oke, ora yega, saka potrat pafó di klas, nos tin foto booth, hasi tur esei pafó, pero ora di entregá e mucha tene e afscheid ei kòrtiku. Kòrtiku. Nice. Oke, so Jonathan, I do wanna hear what does, what does that look like den, den university context. Sí, mi ta kere den, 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 of ja, den university context, mi no. E no ta diferente manera ku ku ya ya ku Lisa a menshoná. Mi ta rekonosé diferente grup grupo metanan tambe ku ta ser papia di dje. Den nos kaso tambe nos ta haña hopi hoben adulto i tambe adulto den e kaso aki. Anto bra kon ku por bin either way e ta un transition pa nan por komprondé bo sa oke awoki definitivamente mi no ta bin tin un dosente riba mi manera entregá bo tin ku entregá etcetera pasobra E e e e transition ei ta inclui tambe mas responsabilidad. Anto aunke cu tin ora den e prome simannan vooral y biniendo bek riba e punto ei, bo ta wak cu hopi studiantenan, sowieso cu si ta adulto y of ya e hoben adulto, bo ta wak cu nan ta bin prepara, bo sa den e sentido pa mane take nan notesnan pa wak kico ta e parti mas importante, con e schedule ta, si ainda nan por, bo sa, Puntra tocante e schedule bijvoorbeeld, si por ya si cambio por bin. Pero e punto mas importante ta cu den hopi caso nan ta bin tambe cu un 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 expectativa cu oke mi ta bay bira un profesional. Either way cu si ta cu diesocho aña di edad a nan ta drenta pasobra nos tin ya echt hobennan ta drenta cu ta caba un havo of vwo yong y cu ta drenta den e caso aki. Pero mi tin studiantenan ku tambe ta personanan di kuarenta aña, 45 aña, dus e ta varia hopi. Anto para hopi biaha den e prome lèsnan bo ta wak ku nan ta trese nan preguntanan dilanti. Preguntanan bo sa ku ta relatá, por ehèmpel, oke kon mi ta bai balansá esaki? Vooral un un adulto ku ta traha, ku tin yu bijvoorbeeld, ku tin pareha, ku ta kasá, Tin kas, tin tin diferente otro responsabilidatnan ku nan tin ku bai siña balansá e ora ei. Anto no tur ora e ta fásil, pero ya, ku den transkurso di di aña loke ku mas nos ta wak si ta ku poko poko pero sigur nan ta adaptá i adjust na kon nan mes por make it happen in the end of the day. Dus e ta un transition indeed i mi ta kere ku na final di dia Tur e tur e transitionsnan aki ta aporta riba e crecemento di of ya, di e mucha, di e hoben y na finalmente tambe di e adulto. Anto y nan mi ta kere ta unda e e support systems nan ta matter no, pasobra mi ta kere wanneer nos ta scucha di Lizzy bo sa na kleuter bo ta haya full e famia hera ta bini anto mi ta sinti cu Ora e edad ta sigui subi, mi no Ta ta otro. Sí, Ta diferente, sí. I mi ta bisando, mire, Full diferente. Definitely un teenager probably no ta bai kier pa full su famia bin, bo sa, pero No. e ta e e symbolic aspect, no? Por tanto no mester bai hiba bo school, pero e ta keda importante, no matter edad, of si bo ta un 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 hoben adulto of un adulto, Ku e hendenan rònt di bo ta pendiente, manera, hey, transition aki ta bay pasa, kon bo ta sintiendo about esei, bo tin un plan, unda bo ta kere bo mester support. Anto mi ta kere ku gewoon mas grandi hende ta bira, nos ta pensa ku. No mester di un otro persona su perspectiva of pensamento, no? E feeling, no? Sí. Sí, si mi por duna un, sorry, un remarke chikito riba esei, ora mi yunan a bay studia afó, Ami ta ta wonder un rato si mi ta mane un mama mane di mas, pasobra mi ta pendiente, bo mester tin un cas, bo mester tin kiko, mi mes ta busca, mi mes ta kiko. Pero cu tempo mi a ripara tambe cu esey tambe ta e motibo pakico hopi di nos studiantenan ta faya, pasobra hopi biaha mayornan ta pensa nan ta grandi caba ta independiente, lag'e bay. No, net e ora nan mester mas di bo pasobra nan ta den otro fase di nan bida cu ta nobo pa nan tambe. Dus si, e support system ta hopi importante, mi ta kere den cualkier doelgroep. Zelfs mane mi mes ta pensando ainda si mi ke hasi ainda un opleiding na universidad, pero claro bo tin ku bespreken e ora ku bo pareha, ku bo famia, paso bo mester di nan support. So imagina bo un young adult ku un rato eigenlijk e ta puber ainda, un rato e ta adulto, e mes no sa unda e ta, dus e support system definitely ta hopi hopi importante. Sí. Mi tin ku hari pasobra mi tin ku pensa bek riba riba mi parents nan ta hopi what do you need anto we're gonna go with that anto mi ta kòrda ku mi a bai Hulanda promé anto ya mi di mi ke have a full experience ku tur mi friends nan ta having nan a bai ku bersalen anto bo sa we figure it out as we go type of thing. Anto mi parents a ta mane, ah nos no ta kere esaki ta what you need, bo sa mane, nos no ta kere esei ta pa e work, anto ami ta mane, si it will, everybody does it, right? Anto para mi a bai, anto by the time ku tabata despues di mi parents a ta mane, ok, lokal ku nos bai hasi ta, nos bai plan, despues di un par di luna, nos ta bin bishita, mane, ok, bo ke have that whole experience. Anto ora ku mi tata tabata preparing pa bin Hulanda, e tabata di bin segun eind november, begin december, so tabata mane rond di Sinterklaas asina. Anto el a yama mi, bisa mi, hey, bo mester mi trese anything? Anto mi ta mane, well actually, since you're on your way here, um, bo yuda mi pack my stuff, cause I don't like it. Basta, anto mi ta mane, aha, anto mi ta mane, mi ta kere nos figure out something else. Anto nan ta mane, okay, um, nos no ta bay give you the whole we told you so moment awor aki, pero bo sa, make sure ku e transition aki tambe ta safe, anto nos ta contento ku bo a bisa nos awo y no ku mane years later down the line. Anto eventually um, Renan ta mane, okay, awo si, however, door ku asina aki, bo no, bo kies pa do your own thing, so ap ta mucho grandi. Um, nos ta bay do um, nos way next time. Anto later a nos a bay Merca, nos a bay bishita skolnan hunto, anto nos a have that whole experience. Anto mi ta kere den momento ei, um, osea, como hoben, mi ta purba haña cues di mi friends, anto mi no sa, e ta casi sinti mane chapo, ku mane Manera di kon mi friends nan tin ku yuda mi dis mi ke men mi parents tin ku yuda mi disidi un skol, right? Ta bo peers nan opinion ta matter etc. Pero esei a set me up for success si ku mi a end up ta bai den un sistema ku si a traha pa mi, bo sa un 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 sistema mi a bai biba un kaminda unda ku ta ta sinti nice tur eseinan anto mi ta kere Mi ta ripará anto ku esei tin ora ta pasa ku nos ta kere ku bèrdat manera hende ta bira grandi òf mucha ta bira grandi te asta adulto anto ku esei kier men people have it figured out but they don't anto esei no ta algo malo tampoko right anto mi ta kere esei tambe por ta un conversation ku mester tini te asta ku e parents nan tin ora bo sa ku mester ta okay pa bo ta sad ku bo yu ta bayendo kleuter bo sa. Te hasta ora inscripcion, no? Ora nan ta bin inscribí e yuchinan, bo ta haña mayornan ku ta las un par di tranches. Vooral esun ku ta promé, promé kleutertje, mane nan ta inscribí anto tranches ta sa, mi sa e no ta fácil pa e mayor. Dus e e ta, sí, i e ta bai keda asina, e ta bai keda asina i mane ku Carolina bisa, mane por ehempel mi yu nan awo ta den fase di kumpra kas. Unda bo na bo bai figure out riba nan mes. No. So otro hopi como mayor bo ta caya den mane Sí. ok. Ah, mi tin experiencia, mi ta Manda ayuda e bo. contract. No, no, pero bo sa bo ta siña hopi di nan tambe, Sí, no? Claro. Dus bo sa Sí. manda bo contract, ban lesa hunto. Aha. Bo hasi esaki, che, Yuchi ta yama tambe. Tutu. Dus no, e e ta e ta pero being a parent ta hopi awesome. Bo mester echt enjoy e moment, pero atrobe mi bisa e no tin un final. So, once a parent, always a parent. Sí, pero mane, um, den mi caso, ya, atrobe, nos tin parents nan asina, mane Lizzy, ta mane Sí, pero full tin out hands-on, out, hands-on. Pero, sí, pero nos tin um, mayornan tambe cu nan mes ta perdí. Bisa eerlijk, bisa berdad, cu um, mi ta mak mi esey hopi bia cu mayornan mes no sa unda pa gara, un nan mes no sa unda e vangnet nan ta pa nan mes, anto e ora esey ta pone cu e alumnonan tambe ta sinti insigur. Anto e nan e ora bo ta bo ta proyecta esaki den bo yiunan y ora bo proyecta esaki den bo yiunan bo ta bay wak bek den nan puntonan, bo ta bay wak bek den nan parti social emocional. Dus esey mi ta haya falta eigenlijk cu no tin un vangnet pa e mayornan mes. Nos ta pensa cu nan ta adulto, nan ta supos di sa, pero e no ta asina. Pero ya, awor Jonathan a menciona tienda di educacion, mi ta kere si Den den todo caso pa nos doelgroep sí, nos tin tremendo samenwerking cu tienda di educacion. Djis cu tin e drempel ey, no? Cu bo tin cu echt guia e mayor, casi bo tin cu tene su man. Op gegeven moment nos ta haci algun verplichte melding, pero una bes cu e bal a cuminsa lora, vanuit, oké, pa nos doelgroep, mi no sa si kisas Jonathan por splica esey mas miho, pero pa nos doelgroep tienda di educacion Awesome, hopi bon sosten. Sí. No, mi ta kere djis djis pa eta um, a riba esei. Um, ja, manera tur otro um, or, or, ja, organisatie na, na Aruba um, tin tekort aan personeel. Um, Um, sí. ku tin ora e ora ei bo sa ta hasi ku um, bo sa bo ke yega i tai for tur e, e tur kaminda, pero sinds um, dos aña i mei mei pasá ku nos a restrukturá e, e bo por bisa ful ful e konsepto di e organisashon. Bo ta wak ku e trabou bira hopi mas, pero tambe vooral Ku e kontakto bira hopi mas kòrtiku en verband tot edukadornan i tambe mayornan. Antes e ta un, òf ya mas tantu un organisashon ku bo sa ta e bo ta yega nan pa un doorverwijzing bijvoorbeeld. Terwijl ku nos ta un eerste lijn ku tur hende por djis yega, bati i bo wòrdu atendí. Exactly. Anto bra ku tempu bo ta wak ku e kambio di e struktura ei a hasi ku tin un support system un tiki mas na na e mayornan. E realidad si ta berdad cu no tur mayor ta yega y p'esey tin huisbezoek tambe of cu nan ta bay on location pero ya atrobe door di ya mankracht planning cu tur esey e ta haci cu tin ora bo sa. bo ke yega tur kaminda, pero en todo kaso e no ta fully possible. Mi tin di bisa si ku e, ya, e plan ta pa versterk e team, dus den e sentido ku un of dos hende mas pa 2027. Pero ya, nos tur sa ku esei tambe ta dependable di e factor Di e plaka. financiero di gobierno. Pero mi ta kere mas i mas, esei si mi tin di bisa ku i nos a papia un rato pasá di support system. Mas i mas nos ta wak si ku hendenan adulto, hoben, docente, educador, bo sa ta reconoce e importancia ku mayornan tambe mester ayudo. Ayudo, Anto mi ta juist. kere esei ta algo ku mane manera yama Angela. Sí, sí, sí. Gisley. A menciona, bo sa e ta ok Sí. pa realisa un dado momento ku hasta abo como adulto mester un guia, mester un yudansa, mester un conseho, pasobra tin ora tin hende ta pensa ta hopi guia, pero tin ora ta un conseho bo mester of un advies bo mester of bo sa bo ta pasando den puberteit ku bo yu, bo ke comprende esaki, anos me ya ya vanuit educacion un rato di universidad bo ta wak nos tin hobennan ku ainda ta den pubertad, ku ainda ta bezig ta conociendo nan mes, explorando kiko e ta, kiko e ta, bo sa i kon e ta, anto bra e no ta tur ora ta bin facil i e support system ta hunga un rol hopi importante, regardless ku e ta full independiente, ta un area academico bijvoorbeeld, pero si bo no tin e support ei, tin ora ta un pareha, tin ora ta un amigo, un amiga, tin ora no ta ni un hende kinan, e ta un hende afo, pero si no tin ele, na final di dia berdad e ora ei, ya, ya ta manera mi meta bisa studiantenan, bai bek na kiko a motiva bo, no? Si e ta un motivacion interno of externo mes ku a motiva bo pa drenta un bepaalde studie, hasta ku si tabata pa conoce bo mes. Den nos caso ta social work and development, bo ta wòrdu encontra ku Bo bo mes. mes. Ke men pasobra promé ku bo por bai i yuda un hende, bo mes te por, den e kaso aki, komprondé i yuda bo mes tambe. Dus e no ta un studi fásil tampoko i bo ta wak tambe ku mete jaren ora ku yega ku e enkontramentu ei di bo mes, tin studiantenan ku òf ta tuma un gap year bijvoorbeeld, òf nan ta para un rato, òf nan ta lèterlik, bo sa, kuminsá un proseso pa kaba di konosé nan mes i pa despues bin bèk. Dus e no ta Fácil, pero mi ta kere si ku un bon support system, regardless di ken e ta òf kiko e ta, e por yuda si e hóben adulto, e hóben i asta e mucha en todo kaso pa na final di dia tòg wèl krese. Pasobra mi ta kere esei ta algu hopi importante, krese, kresementu, e lifelong learning ku a menshoná un rato pasá. Ya, edukashon ta all about that i tin ora e konan mas chikitu ta pone bo krese tambe, un separashon, un cambio den identidad, un cambio di structura, un cambio hasta di trabou ta pone bo crece na final di dia como persona. Sigur cu si. Mi ta kere algo hopi interesante cu mi ta sinti boso tur dos a menciona ta cu tin ora hende no ta ni reconoce, no? Den juf Angela su Su caso e ta cu e mayornan por ta mes no ta reconoce por ta issues of struggles cu nan tini anto cu ahorita get projected. Den e caso di Jonathan bo tin gewoon e adultonan of e hoben adultonan cu ta dealing cu cosnan anto whether or not nan tin e capacidad pa reconoce esey anto y nan mi ta kere cu tin ora mi ta haya jammer cu tempo nos a bira hopi mas individualista. Anto, pasobra tin menos ruimte e ora pa esei, no? Pasobra mi ta purba pensa i mi semper ta papia di kiko ta mi experience. Ami mi no tin famia na Aruba, right? E ta just mi parents. Pero for yu edat hopi yong, mi a create systems through mi friends, nan mayornan, toevallig un par di dia pasado nos ta papia over di esei. Ku pa mi tur mi amiganan mamanan ta tanchi, right? Nan ta tia something, tante something. Anto e no ta solamente den e context di ora ku bo ta bishita nan i papia ku nan, pero nan tabata hendenan ku tambe bo por a kombersá ku nan, bo sa? Bo por a have conversations about kosnan chikitu pero kosnan grandi tambe tin asta. I e no ta pasobra ku mi no por a papia eseinan ku mi mayornan, pero ta gewoon different perspectives. Anto mi ta sinti dor ku nos a bira hopi mas individualista, bo tin ménos tanchi. Bo sa ku omo, ku madrinanan, ku hendenan ku ta involved den hendenan bida, den e kaso di adultonan por ta e amistatnan òf algu asina, ku bo por gewoon bounce off thoughts, ku bo por djis manera, ah bo sa un otro hende ta puntra bo den un otro momento kon a bai na skol, anto bo ta splika. Anto por ta e mayor ta having un hard time, nan ta trahando dos trabou, nan ta super exhausted, nan no tin gana di papia. Otro cos, mi ta kere cu boso por ta ta ervaar ta, mayornan cu nunca a pasa door e fase ey. Por ta bo tin mayornan cu a bini un background cu ta un basis nan a caba, por ta nan no a haci un voortgezet, bo sa, nan no a bay un universidad, dus nan no tin that relatability also. Anto, cu door di tin otro hendenan rond di bo den bo bida, e por duna bo, bo sa, e oportunidad di por papiele. Pero nos ta asina como society eigenlijk, nos a cuminsa cera mas, even though nos ta un pais di un cultura caribense, caribense latino, dus bo lo verwacht cu nos ta hopi mas abri, toch nos tambe ta cerando. Anto, mi ta haña por ta esey ta jammer, so nos ta perdiendo e oportunidad cu e impacto cu bo lo tini si bo tin un parent, berdad, cu no ta as involved, at least bo tin mas hende. Anto awor aki e mas hende nei ta birando menos. Por ta kiko boso lo por bisa pa boso hendenan ku ta skuchando pa mi no sa reinforce e idea di e importancia eigenlijk di support systems, vooral ora ku i no solamente pa e mucha, pasobra mi ta pensa tambe algo ku nos no ta para keto na dje ta ku you might need help as a parent. Ami mi sobrinonan tin ora mi ta haña message di nan mama, bo sa mi ta ègt pegá na trabou, su schedule a cambia, bo lo por yuda mi. Anto si ami mes no por, eri mi ta, bo sa, sigui e chain, anto eri ami ta chat cu mi parents, mane, "Hey, boso lo por, bo sa?" Anto e importancia di esey cu tambe ta relieve stress cerca un mayor. Cu por ta fe prome cu e aña escolar cuminsa, bo sa ken ta hendenan ku bo por konta riba djele. Mi tin un kolega ku ta ta pegá por ehèmpel den un reunion, anto e tin un baby, anto su baby ta tin mester milk, anto el a gewoon puntra mi, mi manera, "I am sorry to ask," anto mi ta manera, "Girl, you're fine," manera, "Ami no ta den e reunion aki, mi ta gewoon sali un rato bai hib'ele." Pero ku bo tin e afsprakennan ei, hopefully van tevoren pa bo no mester sinti por ta ku bo ta hoga e momento ei. Mi ta kere por ta nos a underestimate tambe kon willing hende por ta si nos ta papiele ku nan. Esei mi ta kere ta e problema di mas grandi ku awendia nos tin e miedu di puntra, "Bo por a yuda mi?" Djis e simple frase ei pa hende el a bira algo ku mi no kier molestia hende pasobra kada hende tin nan bida, mi no kier mustra ku ami no por riba mi mes. Nos ta hopi den e parti ku nos ta papia hopi di self care, self esteem, anto nos ta tin biaha bruha esei un tiki ku e selfish, bo sa? Ku tur kos ta abo so ta hasi. Dus ami tambe ta, toevallig awor aki mi ta mak mi esei awor aki e aña eskolar aki nobo ku mi rooster a kambia, dus mi no por buska mi yunan manera mi sa buska nan e aña anterior, dus mi mes ta manera ok pero mi no ta bai punta, si un hende puntra mi bo sa pero mi por buska bo yunan pa bo, mi ta manera. Pero mi no ta bay molestia bo, mi no kier daña bo schedule. Si ora bo ta sinti e guiltiness di mane mi no kier pa otro hende tuma locual cu eigenlijk ta mi responsabilidad. Pero it takes a community. Dus at the end, no? Dus e bo mester ta open pa ricibi e ayudo tambe di otronan. Dus esey mi ta pensa cu ta e problema mas grandi cu nos tin e miedo di puntra y e miedo di laga otro hendenan tambe take over parti cu abo ta kere cu bo no por. I ku ta oké, pasobra manera bo a menshoná, mi ta kere nos a ègt move di e idea ku self-sufficiency kasi kier men self-sacrifice. Bo sa ku bo mester ta manera fully depleted, nos a full den un kultura ku si bo no ta exhausted, then bo no ta hasiendo sufisiente. Anto mi ta manera, "What is wrong with you people?" Bo sa manera, rest is important, but also, bo sa, sharing the load is also part of life. Anto ku bo sa ta leuk hasta manera pa experience. Ami ta masha leuk mes ora ku mi ta mi tin opportunity di buska mi sobrina fe skol. Uno e ta full disrupt su rutina. Tin ora e sa ku abi ta bai buska of tin ora ta gewoon wak mi auto, e ta manera, "Ah, den kero abo bin buska mi awe?" Pues anto nos a have full un conversation, anto e ta crea atrobe, bo sa, un oportunidad ku por ta net e ta konta mi algo di skol ku por ta den e regular kon bai na skol awe bon e no lo a pasa, right? Dus e tin asina hopi benefits nan. Pero tambe nos ta lubida ku komo hende purpose ta hopi importante. Anto ku dor di involve other people den kosnan asina, tambe bo ta dunando hendenan senses of purpose ku por ta un hende ta sinti manera, "Ya, ami no, mi no sa pakiko mi ta," bo sa? Pero dor di yuda, sea si e ta un hende serka, volunteering, whatever, e ta duna bo un sense of purpose. Dus a la bes nos ta kontribuyendo na hendenan nan, bo sa, sense of of worthiness, ku mane, ah, hende mester di mi. Bo sa in a positive way, no den un manera negativo anto toxic, pero den un very positive way. Dus mi ta kere nos ta perdiendo esei, ku ta pone ori ku hende ta bai sinti mas lost, tanto mas mane mi no sa pakiko mi t'ei. Anto mi ta sinti nos no ta para keto na kon e tipo di kosnan ei tin un positive impact riba tur hende, no? Sí, si mi duna mi opinion den esaki, mi ta kere met de jaren tambe e situacion financiero tambe ta pone cu tin nos, por ehempel, tin hopi mayor cu ta traha dos trabou. Y manera nos a cuminsa helemaal na begin bisa, loke e mayor ta sinti ta proyecta bek riba e chikito, e puber y e adulto. Loke anos ta purba hasi tambe, i pasobra nos sali for di ròl di edukashon, nos ta e eerste lijn pa ku e mayor. Dus anos na skol ta traha hopi riba e social emotional learning, pa e mucha mes, tambe pa e siña regulá su emoshon, rekonosé su emoshon, pero tambe pa e mayor sa ku nos ta ei p'e tambe. Dus hopi biaha mi ta bisa nan, mi sa ta mayor ta difísil, nos no ta nase ku un handleiding, nos ta ei si boso mester guia. Bo ta ripará ku mayornan ta bati hopi na porta i den kaso ku nan no ta bati nos mes ta manera nos ke un gesprekje. Anto den e gespreknan ei ta sali hopi, mayornan tene hopi pisá. No ku nan no ta welen hopi biaha, djis ku nan no sa kon pa strukturá, kon pa buska e ayudo, unda pa buska e ayudo i manera Jonathan a menshoná awor i tin biaha no ta ni sikiera un guia, ta djis un tip manera purba hasi esaki diferente. Anto serka nos en Irvan nos ta pone hopi énfasis riba esei pasobra nos ta pensa si e mucha no ta bin skol den un safe mode en ta bai produsí tòg. So nos ta hibando awa na ma kua didaktis, no? Dus nos ta traha hopi riba esei. E lástima ta si ku bèrdat ta ku manera awor ei Carolina menshoná mi tambe nan ta ku yen di amiga pasobra mi ta úniko yu muhé. Mi rumannan ta hopi mas grandi ku mi, dus mi ta ta manera kasi un enig kindje pa un tempu. Pero bo ta ta di tanchi ki ta buska, tanchi ai ta hiba, e weekend ki nos ta pasa kinan, asina. Awendia no tin esei mas. Besides di esei, e ayudo di e lift, e conseho di un otro, e sosten di un otro, e punto di bista di un otro, laga bo yu of sa ku bo tin e sosten ei, ta ta hasi educacion hopi mas light. Poko tempo ta tin un programa, anto nan ta ta puntra si e muchanan di. Kua generashon tene mas fásil? Son di ántes òf son di awendia? Bo promé tòt lo tabata ta ami. Anto, esunnan di awendia, pasobra nan tin internet den keke. Pero si mi ta kombersá ku mi kasá, mi ta bisa, no, nan tene asina hopi mas difísil. E muchanan aki ta haña nan. Anos tabata tin tres kanal, tres kanal e ta make a choice. Awor nan tin manera mil kanal, bai make a choice. Dus nan no tin e pasenshi pa warda e. Antena set. Dus hopi di e vaardigheden ei ku bo mester pa funshoná komo hende basis a bai pèrdí na kaminda. I dor ku no tin e nètwèrk pa guia bo tambe pa traha riba dje, ta hasi el e mas difísil. Dus si nos bai bèk den nos ròl komo edukador, eigenlik nos ta haña nos ta hasi i enseñansa i e parti soshal, emoshonal, which is oké, pero manera Gisley a bisa helemaal na begin, Como leerkracht bo mester reconoce esey tambe. Y no tur tin Y no tur tin e habilidad of maybe e toolsnan. Pasobra e ta toolsnan cu bo mester tin di observacion. Manera mi ta bisa e juffrouwnan mainta ora cu e mayor entrega bo e yuchi, scan e mayor. So si e mayor bin cu un cara, bo sa kisas e tabata tene mainta pisa e mayor a yora, con bo ta pensa cu e yuchi ta bay drenta e dia ey? Dus e ta ya toolsnan ku bo mester pa bo por sostené e mucha pero tambe e mayor. I sí, e ta tòf. So mi ta hoop soon tin plaka pa bosnan por tin mas trahadó pa por sigui sostené nos den esaki. To whomever is listening and has the money. No, pero boso sa e e e pa add un poko tambe den den loke ku a kaba di ser menshoná, regardless di di e support system, algo ku nos ta wak tambe ku ta ya tumando un ròl grandi den e hóben adulto i tambe e adulto su bida ta e e e inteligensia artifisial, no, e AI, no. Antobra anos tin el un tiki hopi heavy na òf òf ya den den e parti akadémiko di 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 universidat. Dikon? Pasobra tin ora Bo ta puntra bo mes, ok, e loke nan a skibi ta nan pensamentu di bèrdat, ta nan critical thinking skills di bèrdat, òf e ta gewoon e sistema ku a generá presis e loke ku nan kier? Antobra tin ora e testing di esei ta hopi importante. Pasobra na final di dia no ta solamente about ya forma un profeshonal, pasobra despues di UA. Nan ta un profesional pa traha den diferente sector, pero e ta tambe pa midi wak si berdad e skillsnan ta in place. Anto pero esey ta algo cu nos a bin ta wak tambe cu tempo, which cu ta un don't pa e new academic year. No laga nan traha na cas. No, por favor, letterlijk. Ke men, y mi ta kere tambe vooral pa mayornan, no, pa e personanan cu ta forma parti di e support system, reconoce cu e ta un tool, pasobra e ta un tool cu ya nos no por kita. Prácticamente mas. El a dive den hopi área, pero rekonosé tambe na duna nan konseho ku bo sa, ok, wak great ku bo por wak un struktura, pero awor skibié vanuit bo sa bo eigen perspektiva, ku otro palabra. Pasobra si no bo ta hasiendo un CD kompletamente, ya, skibí pa bo, na unda ku na final ora di testing di e skills òf ora di un stage bijvoorbeeld, bo ta wak ku nan ta enkontrá ku manera, ah no, e ta bunita riba papel, pero e ora ei mi no por hiba un kombersashon, aha, mi no por duna coaching, mi no por duna counseling. Anto bra, esei ta partinan ku vooral den algun di e materianan ku ami mi ta duna ku ta counseling i coaching, bo ta wak ku tin ora ei mi ta bisa nan bin ku kaso. Nan ta bin ku un kaso ku hopi biaha ta un situashon hopi touchy pa nan. Aunke ku nos ta bisa e por ta ficticio etcetera, pero bo ta wak con den hopi caso nan nan lesando e body language cu e ta algo cu nan ta bibando. Anto bo puntra ok con bo ta bay maneha esaki? Bo ta wak cu y nan ta maneha? Mi ta kere, mi ta cuminsa e conversacion, mi ta haci un icebreaker, pero toch still bo sa e no ta e bepaalde structura ke men mi ta kere y no solamente e hoben adultonan pero tambe e adultonan mes. E balancing di tur cos, vooral di conserva bo eigen identiteit, ta un parti hopi importante tambe den crecemento. Sí, y mi ta kere esey ta e diferencia tambe cu anos, dus mi ta papia anos di generacion mas bieu, nos a, nos riba nos mes nos mester sa pensa, riba nos mes nos mester haci tur esaki, anto awor e AI ta gou mane, ora bo wak bo ta mane, ami lo a pensa djis el a haci'e mas lihe. El a skibi'e bunita. El a skibi'e bunita, dus e tog pero e ta keda ku e mesun kontenido ku abo lo a pens'é. Anto awor aki ku esei, mane mi yu na mes, mi mi tin yu di ocho ku nuebe aña. Ora ku nos sal, mami puntra ChatGPT, mami hasié den AI, mami kambia esaki. Anto mi ta mane ok, mane pero nos tambe tin ku pensa. Nos tambe mester yega einan. Anto e ora mane den nos kaso, mane na nos skol, nos tin tres kuater aña kaba ku e muchanan mester entregá nan telefon ora nan drenta skol. Dus mi sa ku no ta tur skol ta hasi esaki, pero e ta un diferensia hopi grandi den sentido di uno, awor aki tin e AI, dus nan no ta ni us'ele, pasobra nan no por us'ele den nos klas. Pero tambe bo ta wak e parti ku den pauze ainda nos nos ta un voortgezet i ainda e muchanan ta hunga den pauze, ainda nan ta papia ku otro, ainda nos tin e parti sosial. Dus pa nos e ta e tin mas benefisio. Dus e ora ku p'esei nos ta manera oke nos ta bai sigui ku esaki pa e e alumnonan por tin e connection ei no. Dus ama nos tin esei dus mi no sa. No i mi ta I I love it. So un di e kosnan ku mas i mas mi ta ripará ta dor di e e e no solamente adultonan i bida bira mas druk anto nos ta mas individualized pero tambe because of the internet anto tur e developmentsnan aki kon bo ta make friends anto kon bo ta pasa tempo ku Amistadnan a cambia masha hopi mes. Bo no ta hang out cu nan mesun hopi. Ami a tempo mi tabata den voortgezet, por ehempel, nos a net mak mee e transition cu par di hende tabata tin smartphones, ya tur hende tabatin MSN, pero cu di cu ora bo yega cas. Pero ta eventually e Blackberries nan a bini, dus tabatin par hende cu tabatin smartphones, par hende cu no. Dus even though nos tabatin e tool aki, pero dor cu no tur hende tabata on the same page di sa tool, El a yega na un momento ku bo mester a traha afsprak. Den siman bo mester a traha afsprak, dus bo ta kuminsá fecha djamars, kiko bo ta bai hasi wikènt. Pasobra mi sa ken di wei puntra su parents, su parents nan ta un tiki mas streng, dus nan tin ku wara e right moment. Dus bo mester tin e plan trahá kaba pa ora e right moment di puntra yega, right? Uno sa bai kantor, ken ta buska, ken ta piki, bo tin ku wara te ora skol kaba, pe ora bo bai puntra bo parents, anos por ta esun pick up, anos por ta e drop off, right? E e problem solving skill ei, pero tambe e komunikashon ku bo por a tene diferente liña pasobra bo ta ta make plans ku por ta un grupo di seis, shete friends. Tur hende mester a ta aligned to set plan, right? Anto esei ta algu ku mi no ta wak mas, pero e ta un skill ku ta pone. Planifikashon ku ta hopi importante. Exactly. Ku ora bo ta mas grandi, bo ta bo ta wak liñanan hopi mas lihé, etcetera. Un dje kos ta mi tata yegi bin mi show pa un Father's Day, anto Lizzie a menshoná awor ku kua muchanan tene mas difísil. Anto mi tata tambe, nos tambe ta un blended family, dus nos ta cinco total, mi tambe ta un nakomeling, dus by the time ami a nace nan ta grandi caba, ami tur ora ta bisa mi ta un only child cu tin cuatro ruman. Mane I happen to have four siblings, pero ami no only child. Pues mi no a crece cu nan, pero mi tata ta bisa cu tur yu bo ta mak mi diferencia, pero dor cu mi ta un nakomeling caba e ta tuma un huge switch. Pero e ta bisa e mester a mak mi smartphones, e transition di smartphones. Yu mi rumannan ta tine ora nan ta teenagers. Ami si, el a siña, el a bai om kuné, unda net e por a mane e ta ta sa kiko ta ta mi mundo. Ora ami ta ta un teen, anto por a keep track, por a ta pendiente pa si algo pasa of what are the dangers. E ta bisa there is no way ku e lo por hasi esei awendia. Ku tur e 80.000 appsnan ku tene. Anto e ta bisa e no por ni imaginá kon duru e mester ta pa un parent ku tin ku i traha i deal ku chores i buska i trese i siña tur e appsnan i sa bo sa kua ta tur e YouTube content creatorsnan ku might be a little problematic bo sa kua ta tur e shownan ku ta sima ne teenagers could watch it but actually it's a little weird bo sa mane. Sí, mi tambe me sa ora mi yu a bai studia na Hulanda ami a mi ta download TikTok, esun gele, Snapchat, tur cos, pasobra mi mester follow, no? Pasobra ya, mi ta un mama hoben en vast, y wanneer se pone un cos sla, bah'é di biaha, anto ora mester mane download tur, op gegeven moment mi ta mane, pero mi no por keep track di baina, mi ta wak Facebook, awor y Facebook, y Instagram, y con, no, no, pa un mente saludabel, asina hopi prikkels no ta bon. Hopi biaha nos no ta para keto na esei, e ta nice. Aardig ku bo tin ku bo tin tur informashon Acceso. one second away, pero e ta gezond pa bo mente. Mi yu hòmber ku ta software engineer kisas no lo ta ful di akuerdo ku mi. Pero serka dje zelfs tambe mi a limité hopi pasobra e ta bo trabou. Bo tin un otro parti di bida tambe ku ta bo bida soshal. Dus e ta eigenlijk mi ta haña hopi persoonlijk hopi moeilijk pa e generashon nobo i pa e mayornan di generashon nobo. Korekto. So, mira, mirando, mirando e tempo, and like I said, time does fly. Ora ku e conversations ta interesting. Mi kier a puntra boso si um, pa nos close off, kiko ta un conseho pa boso age group vooral tambe, ku boso lo kier duna um, na tur hende ku ta skuchando pa e siman aki ku nos ta preparando pa um, start. Well, um, kuminsa pensa kaba Ku ken bo ta bai kana, ku ken bo ta bai sinta. Kisas bo ta den un chat group, bo por kuminsá manera, ey, bo sta kla? Dus kuminsá rely on each other, kuminsá pensa manera, ey, bo ta kla pa nieuw schooljaar? Pero papia ku bo mayornan tambe. No djis lag'el na na bo friendsnan so, pasobra bo friendsnan tin un sierto nivel i bo mayornan tin otro manera di pensa. Hopi bia komo hoben bo ta pensa manera, ay no, bo sa, Mi mama ta kansa mi trobe, mi tata ta kansa mi trobe, pero e den e kansamento ei ta pasobra nan sa mihó, ta pasobra nan a pasa den kaba, ta pasobra nan tin mas konosemento riba e área ei. Dus, papiele, prepara bo konon di trempan, zòrg pa bo tin un struktura i algu ku kisas e ta zona straño, pero bebe hopi awa. E awa ta hopi importante. E ta e ta parti pa bo hidrata bo kurpa, e ta parti pa laga bo selebro keda pensa mas mihó durante e dia, etcetera. Dus e ta e ta yuda pa bo kurpa tambe. Dus hopi bia nos ta lubida riba esei, pero pa nos tin un bida di salud ta hopi importante, pasobra sin salud nos no tin nada. I love that! Yes, yes. Thank you so much. Mi ta kere ta algo asina simpel ku nos no ta para ketu na djele, pero mi ta kere sleep i hydration por cambia letterlijk con hende su mood anto con nan ta presta anto show up anywhere. Loke bo ta come ta haci un diferencia hopi grandi y nos no ta para keto hopi biaha riba e punto ey no. Y atrobe mi ta bolbe menciona salud, si nos no tin salud nos no tin nada. Thank you for that Lizzy. Anything ku bo ke laga nos con el pa e siman aki ku ta bini anto tur hende ta un tiki on edge. Pa e mayornan mas tanto di e chikitonan pa nan kuminsá kuminsá pone struktura. Mi sa ku ta ta vakansi maybe no tabata tin ègt un orario di drumi. Manera nos a kaba di menshoná e drumimentu ta sumamente importante te asta pa nos komo adulto despues muchanan mas. Nan drumi nan oranan sufisiente pa nan por lanta fresh yen di energia. Kòrda laga nan desayuná bon promé ku bin skol. Esei tambe ta algu ku nos ta haña regularmente. Anto e muchanan ta bin hangerig òf jufrou mi tin hamber, mi tin hamber. Mucha no por funshoná. Si ta un nieuwtje ku ta bai kuminsá skol, kuminsá pasa kuné. Esei ta bo skol, falta tantu dia mas. Prepará e mucha. No lag'é di manera awe mañan, chups, ashablief, bo bai un skol nobo. Prepara e mucha, hinka e excitement den e mucha, mustra ku bo ta proud di djele, pa e tambe por sinti su mes contento, safe y kla pa e periodo nobo. Y kòrda semper ku eigenlijk e maestro ta bo best partner den edukashon di e mucha, no solamente kua ku enseñansa, pero por duna bo hopi bon tips. Dus mi ta kere pa mi por papia in ieder geval pa nos, feel free pa aserká e mayor si ta algo di e mucha direktamente ku skol, pero si algo tambe tin hopi bia nos a bisa mayornan no ku nos kier sa loke ta pasa den bo bida personal, pero loke ta pasa den bo bida personal ta afektá e mucha na skol. Dus si tin kosnan ku kisas bo mester sosten, sa ku bo teacher ta einan mes, e jefrouw ta einan mes of meneer ta einan mes pa sostené bo den esaki i guia bo na e departamentonan korekto pa por saka e mihó di kada mucha. Thank you for that. Yes. Very nice. Jonathan, anything ku bo ke laga nos Mi ta kere vooral pa den mi kaso e hoben adulto i e adultonan komprondé òf tuma bo tempu pa biba e transishon aki di kambio di estudio praktikamente. Pero vooral tambe krea kolaborashonnan, network, support systems. Vooral ora ora ku bo ta den den e stage aki e hendenan rondó di bo ta importante. Bèrdat tin hopi parti ku ta individual, tin hopi responsabilidat ariba bo mes, pero mi ta kere ta bay bèk tambe na e na loke ku nan a menshoná, ku ta e parti di e support vanuit mes e lecturersnan, dus universidat me. Tin dosentenan pa guia bo, den hopi kaso tin academic advisorsnan, i esaki ta asta konta pa pa òf ya pa e adultonan ku lo start tambe tambe den e studie. Kome bon. Hasi ehersisio, bebe awa, anto hopi importante plania. Plan bo konan adelantá, bo ta haña dokumentonan vanuit e promé siman di skol kaba, ke men bo sa sèt bo konan bon, wak ki tempu bo tin exams, prepará i finalmente tambe krea un balansa. Pasobra e self care tambe ta hopi importante, anto bra entre balansá bida, trabou, pareha, yu, etcetera, tin ora ta bira difísil pa krea e sinku minüt ei pa ta bo so i bo mes i e self kre ei ku tantu bo ta desea. I si un happy new school year pa mi ta kere den den tur e area di edukashon i i let's make the best out of it sigur. Awesome. Thank you so much. Danki pa bin pasa un djasabra mainta ku mi. Danki pa invitashon. I appreciate pa tin e oportunidat pa kombersá. Anto pa kombersá di topikonan ku mi ta haña importante. So, si by any chance un hende kuminsá skucha towards the end, anto bo ta wondering unda mi por haña episode aki bek, un djis bo por haña bek riba Facebook i YouTube di Cool FM, di Sincerely Carolina, pero tambe bo por hañ'el riba bo favorite podcasting platform, sea Spotify, Apple Podcasts, riba djamars. Share it with somebody, si bo ta pensa ku bo a skucha algu ku por ta un otro hende mester skucha. Mi konseho pa tur hende, si por ta bo ta biba den un ruta ku tin seis skol na kaminda pa yega trabou ta, please no ta surprised by this, no disidí e ora ei ku bo ta bai tin mal beis, anto bo ta bai honk at people den trafiko, anto ku bo ta bai ta insoportabel. Kòrda ku esaki ta un momento di excitement pa hopi mucha, pa mayornan, pero tambe un tiki bo sa anxiousness. So plan accordingly tambe, vooral e prome dianan. Sa nifica trempan. Basa, pero please ban ta nice. Make better choices, sea si e ta door di better planning of gewoon tin pasenshi riba ruta. So esey ta mi tip pa boso. Anto, yes, mi kier a bisa boso feliz weekend verder. Mi ta spera cu e ta nice, fun, whatever you wanted it to be. Anto, see you guys again next week. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m.